Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku, Heri Satrio. Oke guys, jadi kali ini spesial banget. Aku mau mukbang. Ini ada mie goreng sedap spicy chicken. Aku pakai 4 bungkus guys. Dan tak lupa yang spesial ini, aku pakainya Smax Ring Ghost Pepper yang terbaru. Ini keluaran dari Mame Smax X Daybugs. Pokoknya penasaran banget. Katanya sih ini bener-bener pedes, nggak seperti yang Mr. Potato kemarin guys. Wah, wangi cheese-nya enak banget. Langsung kita tabur di sini. Oke guys, seperti biasa sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Mari makan. Wah, ini aku mau nyobain dulu cheese ring ghost peppernya. Apakah bener-bener pedes? Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini bener-bener pedes guys. Sekarang kita makan sama mie-nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, gila-gila, ini sih enak banget perpaduan antara mie goreng sedap spicy chicken sama ring cheese ghost pepper ini. Mantul guys, maknyus banget. Rasanya bener-bener pedes sama pedes. Wah, walaupun pedesnya nampol tapi enak guys. Maaf ya guys, berisik karena anak-anak lagi main di depan.
Mulai berkeringat guys. Rasa cheese-nya itu enak banget, cuma pedes guys. Kalian kalau makan ini itu kayak ngemil santai, nggak bisa langsung makan banyak guys, karena kalau langsung kalian makan banyak ini agak sedikit asin, jadi ngemil satu-satu itu lebih nikmat. Habis guys. Oke guys, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa subscribe, like, and comment, dan bagikan ke sosial media kalian ya guys. Oke, kalau gitu sampai jumpa di video selanjutnya. See you guys.